Kai, dai ni, mali zinghka nhtoi kaja ai, Yehowa Karai Kasang ai nhtoi bat langai ya shani hta e, ndai anhte a kahpu kawa rai nga ai, anhte a hkau hkyen tu hte, anhte a hpung kaw na maran hkawk sat yan hpe e, maka kamla sharum hpungdim maka jahkrum nna, mayat sumyang ya shangun ai, maku wunpa bat shangun ai, anhte a kashu kasha labang laraw hpe e, dai ni kahpa ndai gaw e, mare dung shawa masha, dung kaba ni hte Yehowa Karai Kasang a mying nsang hta e jahtawng htu shamying nna, dai daw jat hpang na matu san jang nga ga ai law. Anhte kashu gaw dai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e ninglam yawng hkawn daram gala, shingkang shingbang woi kaba wa nna, li n chyi n dun ai, ru yak jam jau n hkrum mai yang, shaning wuntawt law, htaning wundan htaw rai nna, galu wunbawng hta ring, kaba ninghkawng hta shingwa nna, aja shang ai nhka woi kaw, tungraw tsawm ai mahka woi dagraw na matu, Madu Yesu a mying nsang hta kahpat jahtawng htu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu nang nan ndai ma hte e, ndai hkum dinghku masha ni a gumgun gumhpai mung nang tai, magap hkrup mung nang rai nna, ndai dinghku masha ni, lawu lahta, kahpu kanau, amyu abaw apa, aru asai mahkra hte matut mahkai machyi shawn ai lam shagu hta e, mali hkrai gung daram woi ngang, ningmai hkrai gung daram woi kang nna, htaw, jan dong namda na, ntsa a jan mai yan ren woi mai ai, hkamsat ula chye yan ren woi chye nna, n hprawng shat lu mu ai, n hkyeng shat sha shu ai, n hprawng yi dung da mayat, n hkyeng yi ra shingkau dat din prat ai, chyeju hkam la nna, bu dumbum alum chyum htum ran nna, shalung hpunba daram woi lat ai, shala hpunmai daram woi pat ai kasha kashu rai lu u ga law, ndai shadang sha laraw a asak hkrung lam mahkra hta myit chye myit chyang nyan hpaji htau li htau la mung, aklawng hpaji chyang ai, shinggan hpaji laika dang ai, aklawng lanlit ka-u ai, shinggan hpaji katu ai, hpaji law law lu ai, janmaw law law gup la lu ai, chyeju hkam la lu u ga law.